The Weeknd ha lanzado su nuevo álbum musical y habla sobre su relación con Selena Gomez y su aparente actual novia Angelina Jolie. Hello speakers, ¿cómo van? Por fin el cantante ha revelado el álbum que tanto tiempo esperamos llamado Down FM y por supuesto todos los seguidores se han vuelto locos con ellos, pues sabemos que la música de The Weeknd siempre pone a bailar y a moverse a todos. Obviamente el álbum fue bastante comentado por todos y alabado por los buenos sonidos a lo que nos tiene acostumbrados el canadiense, pues por eso mismo ahora es considerado uno de los artistas más grandes de la actualidad. Sin embargo, más allá de las cosas buenas que tiene esta nueva entrega musical, ha sido muy comentado porque específicamente en una de sus canciones habla directamente de su nueva relación con Angelina, confirmando así que efectivamente sí tiene una relación con ella, y habla de sus amores pasados, específicamente su tan comentada relación con Selena Gomez, que fue en realidad lo que más nos sorprendió. La canción se titula Here We Go Again y habla también de su presentación tan criticada en el Super Bowl, afirmando que de hecho él sigue celebrando lo que para él fue una de sus más grandes hazañas. Habla de las portadas que ha realizado y por supuesto todo su discurso es tremendamente personal. En eso llegan ciertas líneas en donde afirma: dijiste que querías darle celos a tu novio con un par de fotos y no esperabas enamorarte de mí una vez que tuviste este miembro. La ciudad está oscura, la ciudad es peligrosa, tus amigas intentaron emparejarte con alguien más famoso, pero en cambio terminaste con alguien tan básico, sin rostro, alguien para que te tome fotos y las enmarque, afirmaba. Y por supuesto, todos en redes sociales afirmaron que dichas palabras iban directico a Selena Gomez, que al parecer dejó al descubierto dicho secreto de la intimidad. Pues jamás imaginamos que quizás Selena Gomez hubiera estado con él solamente por darle celos al mismo Justin Bieber, pues en realidad ella se veía feliz y tranquila al lado de él. No sabemos cómo habrá reaccionado la misma Selena al haberse visto involucrada en su canción, pero por supuesto todo esto quedará en lo más privado debido a que sabemos que Selena no es mucho de hacer sus cosas públicas y más cuando se trata de amor. Lo cierto es que esto solo nos deja ver que las cosas no terminaron muy bien entre ellos y que relación amistosa no parece haber mucho. Lo siguiente que impactó fue la confirmación de la relación entre Angelina Jolie y él, que en un principio solo se trataba de encuentros de trabajo por la nueva producción de HBO que había de por medio, y que al parecer ya se habían tomado un tinte bastante romántico entre ellos, pues incluso vieron a la misma Jolie irse a la mansión del canadiense a pasar la noche. La línea de la canción afirmaba: y mi nueva chica, ella es una estrella del cine, la amo mucho, hasta el punto de hacerla gritar como Neve Campbell, pero cuando la hago reír, juro que cura los pensamientos de mi depresión, dejando así más que seguro que sí están juntos. Como sabemos, The Weeknd, al igual que Taylor Swift, son maestros en revelar varios asuntos de su vida por medio de las mismas canciones, mandarle indirectas a las personas o dejar al descubierto verdades que no se sabían sobre su propia vida. Pero bueno, speakers, déjenme saber en los comentarios qué piensan de las fuertes declaraciones del canadiense en su canción. Los vemos y no olviden suscribirse a este canal para estar al tanto de las últimas noticias del entretenimiento y lo más viral.